Кауымһыгы эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Башкортстан башлыгы гранты яшь галимдарға фән менән шөгыльләнү мөмкинлеген киңәйтә. Дәүләттең финанс ярдәме алып, гыйльми эшмәкәрлеген дәвам иткән яшь галимдарыбызның береһе бүген безнең студияла. Рәсәй Фәннәр академиясының Өфе фәнни үҙәге геология институты гыйльми хеҙмәткәре, биология фәндәре кандидаты Рауил Ҡорманов. Кауымһыгы. Бына һеҙҙең үҙенсәлекле генә ғилми эшегеҙ башлығы республика башлығының грантына лайыҡ булды. Нимә тип атала һәм был тема менән ҡасандан бирле шөғөлләнәһегеҙ? 2 йыл элек һеҙ әйткәнегеҙсә республика башлығының грантына лайыҡ булдыҡ. Был темабыҙ беҙҙең башҡорт балының һеркә составын өйрәнеүгә бағышланған ине һәм шул һеркә составы буйынса башҡорт балының ботаник һәм географик төрҙәрен белергә йүнәлтелгән ине. Был эш менән беҙ инде 18-нче йыл шөғөлләнәбеҙ тип әйтһәк тә була. Бик ҡатмарлы, бик оҙаҡ, бик яй эш булды, сөнки беҙ баштан уны ентекләп өйрәнә башланыҡ та. Бер ниндәй дә материалдар юҡ ине. Беҙ беренсе башлап, тәү башлап сығҡан ғалимдарҙың береһе тип үҙебеҙҙе маҡтай алабыҙ. Ғилми етәксегеҙ кем? Башҡорт дәүләт университетының биология фәндәре докторы, профессор Ишбирдин Айрат Римович. Уның менән берлектә был теманы өйрәндегеҙ һәм бик үҙенсәлекле тема ысынлап та һеркә составына ҡарап балдарҙың төрөн билдәләү. Ул бик үҙенсәлекле, әммә инде 100 йыл буйына ул метод ҡулланыла. Европала беренсе тапҡыр 1895 йылда барлыҡҡа килгән. Әммә ошо аралыҡта Рәсәйҙә уны ентекләп берәү дә өйрәнмәгән һәм еренә еткерә алмаған тип әйтһәк тә була. Беҙҙең мына шул эҙләнеүҙәр, тикшеренеүҙәр, ана шул методты популярлаштырыу һәм уны үҫештереүгә бәйле ине. Был алым ул умартасыларға нимә бирә? Умартасыларға тәү башлап уларҙың шул балыртының ҡайҙа осҡаны, нимәнән бал, тат йыйған һәм һеркә йыйған асыҡларға ярҙам итә. Балырттарын артынан ҡарап йөрөгән умартасылар уның тик нимәнән йыйғанын төҫмөрләп кенә белә ала. Ә инде һеркә анализы уны төплөрәк итеп һәм ҡайһы урмандан, ҡайһы болондан йыйғанын асыҡлай. Осҡанын ғына түгел, ысынлап та нимәнән йыйғанын тигән һорауға яуап ҡайтарырға ярҙам итә. Мәҫәлән, бала тигәнебеҙ, ул бөтөнләй юкә бала булмауы. Була мөмкин шулай, сөнки юкә 3 аҙна тирәһе генә сәскә ата. Шул мәлдә мәҫәлән һыуыҡ булһа йәки ямыр яуһа, балғырты унан бәлки лә бөтөнләй осмаған да, йыймаған да, икенсе 10 километр саҡрымда алыҫлыҡта ятҡан берәй сәсеүлектәрҙән йыйып бал йыйғандар. Шулай осраҡтар да булғаны бар, беҙ уны асыҡланғаныбыҙ бар һеркә анализы менән. Балдың төрөн тағы ла нисек билдәләйҙәр? Ғөмүмән алғанда 3 төрлө анализ быға йүнәлтелгән. Иң беренсе ул органолептик анализ. Уны ябай кешеләр дә эшләй ала, тәмләп, төҫөнән, консистенциянан ҡарап, уның төрөн. Мәҫәлән, был ҡомбағыш балы, был ҡарабойҙай балы. Тик уның өсөн бер төп мәсьәлә кәрәк. Һәр бер кешенең башында шул бер балдың төрөнең эталоны булырға тейеш. Уны аңларға тейеш. Юкә балы ошондай, уның төҫө шулай, тәме шулай. Көнбағыш, мәҫәлән, тиҙ ултыра, ул һарыраҡ төҫтә, тәме татлыраҡ, шуны аңларға, уның башында шул эталон булырға тейеш. Ал эталонды нисек уны өйрәнеп, ошо бал эталон тигәнде, шул һеркә анализы ярҙам итә. Төбәлерәк бирә. Төбәлерәк. Һәм өсөнсө анализ инде ул физика-химия. Ул балдың натуральный икәнен асыҡларға ярҙам итә инде. Күпме кислотный шулайыраҡ параметрҙар менән. Бына һеҙ һеркә анализы ул бик һирәк осрай тинегеҙ республикала. Ул нисек асыҡлана? Ул лабораторияларҙа асыҡланамы? Бына әлеге Башҡортостандағы лаборатория шарттарҙа күпме кеше аныҡлай ала ғөмүмән? Һәр бер лабораторияла, вет лабораторияларда ул анализ ҡуйылған. Тик әммә беҙҙең государственный гостар буйынса уның ентекләп тикшерелеү кәрәкмәй. Уның, мәҫәлән, юкәнең генә һеркәһен һанап
нисә процентын тәшкил иткән билдәләһә, шул ете. Әмма уның үзенчәлекләре күп, чөнки балдың составында бал биргән генә сәскәләрдән һәркәһе эләкмәй. Икенче төрле үләннәрдән дә, үсемлекләрдән дә һәркәләгә, мәсәлән, шул кукурузның уларынан һәркәяла ул тамак итеп кулланалар. Шул ук, мәсәлән, һәркә ул бал составына ине. Һәм бал йыган үләннәрдән нәмәләр түбәнәйтә проценттарын. Улар, мәсәлән, шул 30% мәсәлән, 20% мәсәлән юкәт илдәш тәшкил итә, 10% кукуруза. Шуларды, мәсәлән, перерасчет яһаң, кир ягынан һанап сыгарһаң, ул юкә баласы. Общий составка караһаң, ул юкә баласы сыкмай. Шул үзенчәлекләрне күп, уны анык кына белгән специалистлар бик әйт. Ягъни килеп сыга юкә балының да берничә төре бар килеп сыга. Юк, уның берничә төре түгел, ана шул составында дөрес итеп интерпретациялар кирәк дигәндә аңлата. Юкә балының сынапта берничә төре бар дигәнгә, ул күбрәк төре түгел, төрдәр ул юкә балы, көнбагыш балы, шул классификацияга инһә сорт дигән термин мен кулланырга тәкъдим итәр идем. Чөнки безнең Рәсәйдә сорттар беренче сорт, икенче сорт, премиальный сорт, премиум сорттар. Шуның кулланһак, мәсәлән, юкә балдарын да бүлеп була. Башкортстанда күпселек балдар улар юкә балы. Безнең тикшеренүләр буенча Өсйөдән һәрбер райондан бит тикшердек һәркә составты анализдан Өсйөгә якын балдың яртыһы ул юкә балы. Һәм шул юкә балларының да араһында тагы премиальный сорттар бар. Улар һәм булар кайһы районда дидек? Улар безнең тикшеренүләр буенча Таулы урман зонаһына карай Иглин районынан алып Бөрьян районына хәтлем шул линиялар урынлашкан Таулы урманлы зоналар. Әмма һәр тагыла бер нәмәне әйттегез, бuna умартасы юкә балы дип тәкъдим иткән сагында ул уның сәскә балы икәнлеген дә белмәү ихтимал кенә шулай бит. Әйе, шундай сорактар да була, чөнки ул балгырттары сәскәннән генә бал йыймай, унага хатага падивай дигән нәмәкәй бар, ул төрле телә, лист обложки, шабеттердән калган тәмле нәмәләрдә яларда, ул падивай бу аерым бер төре балдардың, мәсәлән, шул уларның сифатын улар дөрес аныклап алмай, уны саган балы дип тә әйткәндәре бар. Шуга Әгәр дә һәркә анализын кулланһак, димәк без алдашуга юл куймайбыз. Әйе, ул әлбиттә ул инде тулыһынса шул һорауга җавап бирә һәм төрен дөрес итеп билдәләргә ярдәм итә. Ул алдашуга юл куймай. Димәк, республикала был алымда ныграк, киңрәк әйлдерү мөһим. Әлбиттә ул Чөнки башкорт балы дигән безнең стандарт бар һәм безнең бренд бар, шулай. Әйе, ул брендка карата гомумән алганда һәр анализында популярлаштырылган нык ярдәм итә шул анализ. Дөйем Рәсәйгә килгәндә, Рәсәйдә барлыгы географик яктан нинди билдәле, төп билдәле балдар бар тагыла? Рәсәйдә дан тоткан беренче әлбиттә башкорт балы, икенчесеннән бик күп рекламалайлар Алтай балын һәм Краснодар көньяк балдары. Краснодар яктарында шул үс төп урындарда шулар дип атап үтәр инем. Һәм уна калһа Приморье тагыла. Шунда юкә бал. Буна был яктардагы бал составы һәркә анализ эшләнәме? Әйе, буна без ныклап ул һораудагала тотындык. Бүгенге көнгә инде 2000гә якын Рәсәй балында һәркә составын тикшердек һәм шулар арасыннан 50 төрле бал Рәсәйдә 54 төрле балды йыйып алуы билдәләнде. Башкортстанда, мәсәлән, 20 төрле балды йыйып була. Рәсәйдә гомумән 54 төрле бал. Әлеге вакытта нинди тагы тикшеренүләр өстендә эшләйсез? Без хәзер ныклап шул премиум сорттарды булдыру, региональ стандарттар арасында Карабойдай һәм юкә балының премиум стандарттар. Шуның менән ныклап тикшеренәбез һәм географик яктан
балдарды һәркә составына карап, кайһы регионда улар йыелган дигән һорауга җавап кайтарыр өчен шул һәркә анализын үткәрәбез һәм үзенчәлекләрен табып, мәсәлән, Башкортстанда йыелган балдарды һәркә составына карап, ничек айырып була дигән һорауларды өйрәнәбез һәм гомумән дәрәсәдә кайда үзенчәлекләре бар, шуларды аныграк аныклау һәм әлбиттә уны статьялар язып, публикациялар бастыру, кешеләргә шул информацияны бирү. Тәфсиратта умартасыларга мөгаен? Уларга ла уларның арасыннан гомумән алганда ике группага бүләргә кешеләрдә кем һәркә анализын яратмай, охшатмай, бөтенләй кабул итмәй. Чөнки ул алдашырга юлда калдырмый. Юк, улай түгел. Уларның уйлары буенча улар бик әлбиттә нык күп көз сала шул балды. Бал ортагын карай, уларды адактан балында баралар, бик күп көз түгәләр. Һәм улар гына ул балга исем атай ала дигән карашдан сыгалар. Һәм кайберләре нык примитив та була, тик бал ортыгына белә кайда сыган дигән репликаларда сораны, бик еш булмагала. Һәм икенчеләр улар шул хатканда кешеләрне мин алдай алмайм, мин беләм шул нинди балдардан төрдәрен мин пасикала йылып була, мин шулар һорауларга җавап бирә алһам, мин алдашкым килми дип йөргән күпселек инде улар. Улар демәк күпселеккә тәшкил итә. Һәм улар елда мөрәҗәгать итә, елда улар инде постоянный клиентлар да бар, ярдәм шул анализ үткәргән. Һез ниндидер сертификат бирәһегезме аларга? Без протокол бирәбез. Әлегә ул берничек тә теге печать юк, чөнки ул ознакомительный. Безнең нимәгә улай килеп сыга? Безнең стандарт, государственный стандартларда тик 3 кенә балга стандарт бар. 3 кенә балдың характеристикаһы язылып чыккан. Икенче төрле балдар бездә Россиядә юк дигән дә була, чөнки ягъни ошо стандартларга тап килтерергә кирәк булса, әгәр дә сертификат бирәм дигән. Мин безнең әбед бит карахак 54 төрле бал. Без уларны стандартларга карата гына ала алмайбыз. Без уны тикшереп, дөрес информация бирү итен безнең төп мәсьәлә. Һәм без шуларны тикшереп, уларга информация бирәбез дә, улар артабан инде Бул мәгълүматты үзләренчә файдалана дип әйтергә мөмкин. Улар умарталыкта файда булырга шулай. Улар инде адактан аңлай башлай. Бунда, мәсәлән, бала әдерәк сыга, һәм нимәнән ни алар, кайһы ергә сыгару уларга уңышлырак, уңайлырак. Әңгәмәгезгә зур рәхмәт, эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла биология фәннәре кандидаты Равил Курманов булды. Башкорт балдары төрләре турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.